Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит, арцә бызбан, нырцә бызгоит, ҳароуп бымҳәан, сызцом бымҳәан, сара бызгоит, бара бымҳәан. Аԥсуа драматә театр Дырмит Гәлиа ицәаҳәақәа ҩныҩуеит, асценаҿ ақәыргыламҭа ҿыц аҽазыҟаҵарақәа еилашуеит. Аспектакль «Иареи лареи» иаарласны аԥсуа хәаԥшыҩцәа идырбахоит. Арольқәа назыгӡо артистцәа иазгәарҭоит арккаҩы ибызшәа иаҵоу аԥшӡара ушыхнахуа, рҵаулара ушагәыланагало. Насыԥ сымоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит, Дмитри Гәлиа дуӡӡа ииубилеи иазкны аспектакль хәыҷы иаԥаҳҵо схы халасырхәо. Гәык-ԥсыкала ҳаҿуп аусура. Уажәраанӡа сара исыздыруамызт Дмитри Гәлиа иҩымҭақәа рҿы абасҟак алирика зҵоу ажәеинраалақәа ыҟоуп ҳәа. Убри уажәы сара сзы аартыроуп. Убасҟак иԥшӡоуп, убасҟак иҭбаауп убарҭ иажәақәа, иажәеинраалақәа, сгәырӷьаҵәа срыԥхьоит. Исҭахуп ҳҿар убри абызшәахь иахьаԥшлар. 2024-тәи ашықәс Дырмит Гәлиа ишықәсны ирылаҳәоуп. Ган рацәала аԥсуаа рмилаҭтә культура аихьӡарақәа зыбзоуроу арккаҩы иаԥҵамҭала аԥсуа театр аҿы аспектакль ақәыргылара асимволтә ҵакгьы амоуп. Аԥсуа профессионалтә театр ауасхыр азышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа иоуп. 1918 шықәса рзы иара иоуп ихацзыркыз еиҭаҵуа атеатр. Нас аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ашьақәыргылараҿы иара иоуп шьаҭак-ҩыс иамаҵәҟьоу. Алитература адагьы аума ҟаиҵеит аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә профессионалтә театр иирц азыҳәан. Гәлиа ибызшәа абыржәы ҿыц аԥхьара уаналагалак, уаанӡа ашкол аҿгьы ҳамԥхьозар, убриаҟара иԥшӡоуп, убриаҟара агьама амоуп. Иаҳҳәап, уажәы ажәақәа «Сааигәа баагыл, сыбла бырса», бырса закәу сыздырӡом. «Сымсыр қьаадыш» изакәу сыздырӡом, убриаҟара ажәа қәыӡит. Аԥсуа ажәақәа аԥшӡақәа усҟан дара ахаантәиқәа. Гәлиа ибызшәа, Гәлиа исахьаркыратә бызшәа, Гәлиа иҩымҭақәа уахгьы-ҽынгьы ҳрылацәажәар, ҳа ҳаиҿнакаауеит, ҳбызшәа еиқәнархоит, зегьы иреиҳау ҳдоуҳа еиқәнархоит. Ҭаацәала, ԥсуала Гәлиа ибызшәа анынха, аԥсуа жәлар акымзак рыхьуам, адоуҳа мчы еиҳау мчы ыҟаӡам. Дырмит Гәлиа ишәҟәы арԥызбеи аԥҳәызбеи амотив ала иқәыргылахо абзиабара иазку аспектакль «Иареи лареи» режиссиор қәыргылаҩыс дамоуп Мадина Аргәынԥҳа. Амаӡақәа зегьы макьана исҳәом, аха сгәы иаанагоит, аԥсуа литература бзиа избо, Дырмит Гәлиа ирҿиамҭа ҳлитература азы ҵакыс иамоу, абри зегьы ахә зшьо, еилызкаауа, даара агәахәара ду рнаҭап ҳәа, ақәыргылара, уи аформа арежиссиор даара ҟазарала дазнеит. Исҳәар сҭахуп, сценак аҿы ишеицықәгылоу, аиҳабыра абиԥара иаҵанакуа, еицырдыруа ҳактиорцәа дуқәа реиԥш аҿаргьы. Аԥҳәызбеи арԥызбеи рысалам шәҟәи уи гәыцәс иамоуп, аха иара ала мацара акәӡам ишыҟоу. Убри гәыцәс иҟаҵаны Мадина Аргәынԥҳа иаԥылҵеит аинсценировка. Дырмит Гәлиа ииубилеи азгәаҭаразы аҳәынҭқарратә комиссиахь ажәалагала аныҟаҳҵа, адгылара ҳарҭеит. Аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Зураб-иԥа Гәынба напхгара зиҭо. Ақәыргыламҭа апремиера ҟалоит жәабран 26-и 27-и рзы, ишәеиҩшәмыжьын. Дук ианалом аԥсышәала, аха исҳәароуп жәахала, сымш, сыҵых, сылашара, сшьақар конфеҭ, сыхаара. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.